aegadanase sõiduk suur favoriit lätlaste Peter Seritansi Helis Kansertsi ning Rullaks Raudsintsi kõrval. Edasi Remo Somerar, Tartu Ülikooli Akadeemia spordiklubis 134-136, Sten-Erik Soiver, Kuusa rattaklubis, Sebastian Suppi, Nõmme rattaklubis, lõpetas eelva etapi mälest edasi Pedestali kohaga, kolmanda kohaga, kana numbris 112. Kolm parimate preilite, no nii, kõige nobedamalt pääses siit startist Nõmme rattaklubis, numbris 109 ja selle numbri on Helise Kanser, kõlo Cycling Project tiimist. Olgu mainitud ja et Helise Kanser võistud ju võidusõidu nädalaga tagasi RMB Rapla rattamaraton. Helise Kanser lõpetas kuidu etapi Rõmrooni järel teise kohaga ning viiendi etapi oli Rõmrooni ning Kristjan Seritansi järele Helise Kanser. Vaat selline võistud aastast 2001 esimene võistus tõunetappe peeti mäletatavasti 2000. aastal 2001. aastal võttis üritus juba suure võiste ja nii nagu viimasel aastal on tõunel ka pratta maratonide karikasarja alt ja siiseks üritseks olnud ka juhet laab, atsvies Deivi, super! On muusel ka tänase üritluse peakorralde Enno Eilo asjad, asjad, Kristjan! Vaatad, kui sõidis treppi enam sealt? No või vist kardiva, vist laab. Kaks poisse, jah. Esimene 2,5 kilomeetri pikkust ringi. Kahe ringine võistluse, selline on kohtunike kogu otsus. Siin finissijoone taga on kohe tabloo ja seal on näha numbrit 1, mis annab rattorite värstu. Püüa! Jõte lab, super! Maalats, maalats! No nii, Ron tuleb koos oma konkurendiga. Wow, see on Maribel Rannalo, mis kõige ees liikumas on. Parime preili vanusremas N12. Maribel Rannalo ja kannule kohe parim põtte Helise Kanserse. Kas niimoodi liigub Maribel Rannalo? Maribel Rannalo on kroonitud sellel aastal kahes distsipliinis Eesti meistriks. Maribel Rannalo on maastikrattaid olümpiakrossi Eesti meister vanusremas N14. Jõttekrossi Eesti meister Maribel Rannalo kõige ees Helise Kanserse. Andri Pärn, Kevin Taolo 9. kohal, Pärnu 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 Andro Kurg, jalgataklubid Viiko, 12. Ruben Käär, 16. Viiko pois Rainer Rullingo. Viis labi, Helvi, viis kartiba. Buus labi, buus labi. Davai, Krister. Jūt labi. Tūni Marigai, lēks. Super. Noturi, viss labi. Publik elas meile soojalt kaasa, vaatamata viimasele jahedale ilmale. Aplodeeriti meile, ma seda aplausi ootame teilt hea neiuga noorme. Umbilasase 9 seitnud Rapla etapi võitja Helise Kanserse. Helise Kanserse pelas Robin Luht pelotoni tiimist.
Tine gote, второе место, second place, Helvins Concerts, Latvia, Belo Cycling Project команда. SOUDAL CX KARIKASARI viienda osavõistuse, Rakke tsiklorossi võitja. Среди возрастной группы М14 победитель. First place. Кристер Селитанс. Гарам идет. Нанотеф. Латвия. Тим. Доброе утро. Фото. Kolm kiiremat M12 poissi voodimile. Krister Selitans, Helvis Kansers, Robin Luhten.